Raug dab phim nyuj vais. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj peb mus tham txog ib txoj xwm txheej nyuam qhuav tshwm sim nyob rau xyoo 2014 tas los no xwb. Txoj xwm txheej no tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Tsib Ib Rau los yog hais tias nyob rau ntawm tus hauv dej Nab Ngaus. Yog hais tias cov Hmoob los yog cov kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no, nej mloog txog nej yeej paub lawm hais tias tus hauv dej Nab Ngaus los yog lub zos Tsib Ib Rau ntawd nws zoo li cas lawm. Txoj xwm txheej no tshwm sim rau kuv tus yawm yij uas tam sim no nws tseem muaj txoj sia nyob, nyob rau ntawm lub zos uas Tsib Ib Rau los yog lub zos, lub hauv dej Nab Ngaus no yeej muaj tej yam xwm txheej txaus txaus ntshai los ua ntej lawm. Yeej pom ua ntu zus los yog hais tias neeg yeej ntsib ua ntu zus los mus lawm, tab sis txoj hmoo kuj zoo thiab tsoom kwv tij nyob rau lub zos no lawv yeej paub paub lawm hais tias nyob rau ntawm tus hauv dej Nab Ngaus no nws yeej muaj tej yam xwm txheej txaus txaus ntshai li no los lawm. Thaum nyuam qhuav ntsib kiag ces lawv yeej sib tw dhia los tag lawm xwb, ces tus dab phim nyuj vais no yeej ua tsis tau rau li lawm. Ces tus dab phim nyuj vais no yeej ua li cas tsis tau rau lawv thiab. Muaj ib zaug kuv ib tug tij laug mus zov nas. Lub caij nyoog ntawd yog lub caij uas cov txiv mas npauv tab tom siav siav. Ces kuv tus tij laug nws txawm mus zov tua nas ntsoog, tab sis mas lub sij hawm thaum nws mus nyob ntawd ces ua li cas txawm hnov ib lub suab khob khob zoo ib yam li khob tog rab xyoob. Thaum ntej hnov khob ua li cas khob rau sab tod tuaj, tiam sis qhov tseeb nyob rau sab tod nws tsis muaj hav xyoob nawb. Tom qab ntawd ces txawm khob los ze zuj zus ntawm nws, ces nws yeej paub lawm hais tias qhov no yuav tsum yog dab phim nyuj vais xwb. Nws cia li xuas kev khiav los mus ua ntej lawm. Zaum no ua tsis tau li cas rau tus tij laug ntawd thiab. Muaj ib zaug puag tom qab no, kuv txiv kiag nws txawm mus yos hav zoov nyob rau pem tus hauv dej Nab Ngaus no thiab. Ua li cas thaum nws mus kuj tsis muaj dab tsi, hnub tseem siab siab. Nws mus rau puag pem lawm. Lub caij nyoog ntawd yeej yog li ntawm 4 moos mus rau 5 moos ntawd lawm thiab. Thaum nws mus nce mus txog kiag saum muaj ib qho tiaj zog, muaj ib tsob ntoo qhuav loj loj tas zog, ces kuv txiv txawm mus nyob ib pliag ntawd, ua li cas txawm hnov kiag ib lub suab cuab cuab npua tuaj. Tus phim nyuj vais no tom qab no mam li paub hais tias nws yog ib tug poj ntsuam, thiab nws yog tus poj niam xwb, nws thiaj li tsis muaj peev xwm yuav ua li cas rau kuv txiv thiab. Thaum kuv txiv hnov kiag ib lub suab cuab npua o iu, o iu tag nrho xwb, ua rau kuv txiv plaub hau xob vog, pob qav kaws sawv tag nrho. Kuv txiv xav twj ywm lawm hais tias zaum no kuv los yog ib tug uas tau ntsib lawm. Thaum kuv txiv hnov kiag li ntawd txawm ua rau lub ntuj tsaus zus tsaus zus, Kuv txiv yeej paub lawm hais tias yog nyob mus ntxiv yuav tsis tau lawm, thiab luag tej laus yeej ib txwm hais tias ua ntej tus dab no nws yuav los hem yus los yog hais tias yuav los tsim teeb meem rau yus, nws yuav tsum muaj ib qho dab tsi los tshaj tawm rau yus ua ntej. Yog hais tias tsis khiav tiag tiag, ces nws mam li los ua phem rau yus. Kuv txiv yeej paub zoo tej teeb meem no, kuv txiv thiaj li xuas kab khiav rov qab los mus lawm. Thaum khiav los mus txog puag nram no, ua li cas lub hnub tseem siab siab thiab. Npam ntawd tag los mus ces tag li ntawd. Muaj ib zaug qhov teeb meem no tshwm sim rau kuv tus yawm yij. Yog hais tias thaum kuv hais txog lawm, nej yeej paub hais tias tus tshwm sim los yog tus raug teeb meem no yog leej twg. Kuv yuav tsis tuav lub npe, tab sis kuv yuav hais yog lub caij lub nyoog ntawd. Muaj ib hnub kuv tus yawm yij lawv txawm mus kaw ntoo los ua tsev, vim rau qhov hais tias nyob rau thaum lub 3 hlis xyoo 2014 tag los no, lub caij nyoog no tsis tau ua liaj ua teb, thiab feem coob kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd tsis ua teb, nkawd ua los tsuas yog ua mov noj qho me ntsis los ntov pob ntoo xwb. Feem coob lawm nkawd yog txo yas pha las los mus muas noj, yuav mov noj, yuav ntses peeb nuag tau noj tau haus, xa me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv. Ces nyob rau xyoo no, kuv tus yawm yij lawv txawm mus kaw ntoo nyob rau pem lub hauv Nab Ngaus pem thiab. Yeej paub zoo lawm hais tias muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rau pem, tab sis tseem tso siab hais tias yog yus tsis ua txhaum rau nws, tej zaum nws yuav tsis ua li cas rov qab rau yus thiab. Vim yog li no, lawv thiaj li mus. Lub sij hawm thaum lawv mus, lawv mus txog kiag pem hav zoov, ces kuj mus ntsib ib co kwv tij Hmoob uas tuaj mus kaw ua ntej lawv lawm thiab. Ces lawv txawm sib tham sib tham hais tias, nej tuaj mus kaw, nej yuav pw li cas rau li cas, nej yuav pw tsawg hmo rau tsawg hmo. Txawm sib tham sib tham li no tag ces lawv txawm ncaim cov kwv tij ntawd mus rau ib qho chaw lawm. Lub sij hawm thaum lawv mus txog rau tod, ces txawm muaj ib qho chaw uas rau lawv so los yog tias zoo rau lawv so, ces lawv txawm mus so qhov ntawd, thiab yuav mus kaw ntoo nyob rau pem ntej zog, nyob qhov ntawd mus rau pem thiaj li tsis deb deb thiab thiaj muaj dej haus. Lawv nyob hnub ntawd, hnub lawv mus txog ntawd lawv kuj tsis tau mus kaw ntoo thiab, lawv txawm mus nrhiav ntoo, mus tho ntoo, tho kab yuav mus tag kis ces mam mus kaw no na. Ces lawv mus txog kiag ntawd, hmo ntawd xwb, peb Hmoob los yog hais tias, kuv tsis paub hais tias lwm haiv neeg mus laij hav zoov lawv puas ntov pob ntoo lawm, tiam sis ntawm peb Hmoob Ntiag Tug, yog koj mus rau tom hav zoov, koj yuav tsum, yog koj noj ib pluag los koj yuav tsum tau laig dab xeeb teb xeeb chaw, ces npaj ntawd txawm tso tau kuv tus yawm yij yog tus laig dab los yog tias laig dab xeeb teb xeeb chaw. Lub sij hawm thaum kuv tus yawm yij laig dab ntawd, kuv tus yawm yij los nws kuj tseem tsis tau laus pes tsawg thiab, yog muab hais los ces tseem yog cov neeg uas tsis khuv xim lo lus. Kuv tus yawm yij txawm hais li no: Peb tuaj yos hav zoov thov kom nej cov dab xeeb teb xeeb chaw los nrog peb noj peb haus los pov hwm pov yawm peb. Ces txawm muaj ib lo hais tias, nyuag phim nyuj vais, tsis yog, thov txim, nyuag phim koos kaim phim nyuj vais. Ces thaum hais lo lus hais tias phim nyuj vais no xwb, tag nrho txawm cia li muaj ib lub ntsis xyoob tu kiag puag saum saud, ya kiv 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 los txhos kiag ntawm kuv yawm yij xub ntiag. Kuv yawm yij txawm tsis cia li tuag ywm thiab ho txawm hais tias, Npab, tsis yog nyob saud lawm los cas ne? Ua li cas tsis lam yog nyob saud kiag ne? Ces qhov teeb meem no txawm cia li tag li no. Nyob nyob li ntawd noj hmo tag, ces lawv kuj kho chaw pw. Ces thaum lawv pw mus txog rau ib tag hmo dua ntawd, kuv tus yawm yij mam li mob nws lub kaum siab, mob ntsia ntsees rau hauv kaum siab, cuag li xuas ib rab riam hno mus, mob heev zus heev zus. Tag kis xwb, kuv yawm yij ntsej muag daj tag. Lawv saib lawm hais tias tsis tau lawm, ces txawm tso ob tug hluas xa kuv tus yawm yij rov qab los mus rau nram ntug pas dej tauv uas yuav mus rau tom tsev los yog yuav mus rau tom zos, yuav coj mus kho rau tom zos. Kuv tus yawm yij mob zaum no mob sab kawg nkaus, qhov ciaj thiab qhov tuag tsis paub hais tias hnub twg lawm xwb. Yeej tsis xav li lawm hais tias yuav rov qab ua neeg rov qab los lawm, vim rau qhov tus dab no nws heev kawg kiag li. Coj los txog tom zos, ua li cas los tsis tau li lawm. Kom txiv neeb txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav yaig saib los lawv hais tias vim yog kuv yawm yij khaus qhov ncauj dhau lawm, muab hais lus ntau tuav raug luag npe, luag thiaj li yuav los coj kuv yawm yij mus ua lawv tus txiv. Vim rau qhov hais tias tus dab phim nyuj vais no nws yog ib tug poj ntsuam lawm xwb, nws tsis muaj txiv lawm, thiab twb zoo rau qhov hais tias nws yog poj niam, hmo ntawd nws tsis kam los ua phem rau lawv. Yog hais tias nws yog ib tug txiv neej, hmo ntawd xyov kuv tus yawm yij yuav zoo li cas lawm. Ces thiaj li kom kuv yawm yij lawv mus nrhiav ib tug qaib tseev na. Qaib tseev no mas luag tej laus hais tias yog qaib plaub nyiaj plaub kub no na. Nrhiav ib tug qaib no coj los tua xa mus rau nws seb nws puas kam aus, nws puas kam yuav no na yom. Ces nrhiav tus qaib ntawd tag mus rau nws los nws tsis yuav tsis kam li thiab, nws yuav coj kom tau kuv yawm yij mus xwb vim rau qhov tias nws nyob nws zoo zoo, ua li cas kuv yawm yij ho mus hais txog nws lub npe, ho mus tuav txog nws ces txhais tau hais tias kuv yawm yij yeej nyiam nws lawm tiag tiag. Kho los mus tawm xyoo 2015, kuv yawm yij ces yeej yuag li yuag lawm xwb na. Ib lub mov los yeej tsis xav noj, tsuas yog haus dej me me aiv mus yug lub cev kom txoj sia txhob tu lawm xwb. Los mus rau xyoo 2015 ntawd, tseem muaj ib tug lus Nplog hais tias mom phim no na yom, Mos Phim no mas lus Hmoob mas hais tias yog cov uas, yog cov txiv dab na yom, cov txiv dab uas nws txawj txawj tso nyuj ciab nyuj ncau na, hais li no. Ces txawm kom tus Mos Phim no tuaj mus saib peb kuv tus yawm yij ntawd. Lub sij hawm thaum nws tuaj txog, nws ntsia kiag kuv tus yawm yij xwb nws yeej paub lawm hais tias yog vim dab tsi mus rau dab tsi lawm. Tus Mos Phim no yog ib tug nplog, nws keej heev na, hais txog rau ntawm kev tso nyuj ciab nyuj ncau, tso pob zeb tej no mas nws keej heev na. Twb yog li no, nws thiaj li tuaj hais rau kuv tus yawm yij hais tias, tej no xwb tseem me me rau nws xwb, tab sis nws yuav tsis tua tus dab phim nyuj vais no, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug poj niam xwb nws kuj hlub txog tus dab phim nyuj vais no thiab. Ces cia li no, cia rau nws kho ua ntej, nws mus hais zoo zoo ua ntej, yog hais tias tus dab no nws tsis yuav ces nws mam li tua pov tseg, ho yog hais tias tus dab no nws yuav raws li tus Mos Phim no cov lus lawm, ces txhais tau hais tias kav liam tsis tua, cia li muab tus dab no tso mus zoo zoo xwb. Tom qab ntawd tus Mos Phim thiaj li tau tuaj saib. Lub sij hawm thaum nws tuaj saib, yeej ua rau txhua leej txhua tus ntshai heev, ua cua loj loj tag nrho. Tab sis qhov lawv mus saib ntawd mas lawv mus kiag rau tom hauv nab ngaus na. Lub sij hawm thaum mus rau tom hauv nab ngaus kiag, ces lawv yuav tsum mus kiag rau pem hav zoov thiab yog. Ho yog nyob tom tsev no ces txhais tau tias tus dab no nws kuj los tiam sis nws los rau nraum sab nraum ntug zos xwb yom. Ces yog li ntawd lawv thiaj li mus saib rau tod, ces yeej ua cua loj kawg nkaus li, ua ntuj tsaus ntais npaum nkaus li lub ntiaj teb no yuav poob los, ua nag xob nag cua, hluav taws ces poob pig poog liab vog ntawm tej xwb. Tab sis nws kuj hais tias, yog koj tsis yuav raws li kuv hais, ces koj yuav tsis muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Hais ib chim, cov cua txawm cia li tu zus tu zus rov qab. Tom qab ntawd, tus Mos Phim no thiaj li hais ces nws thiaj li yuav lawm. Nws hais tias, yog li nej tus neeg no txwv tsis pub tuaj rau pem kuv lub hav zoov no lawm lauj, yog rov qab tuaj kuv yuav tsis tseg nws txoj sia lawm. Tus Mos Phim no nws tau hais tias, o, koj tsis pub tuaj tsis tau, vim rau qhov hais tias peb yog neeg tsis muaj lag tsis muaj luam, tsis muaj kam tsis muaj laj ua ne. Twb vim yog li no, kuv tus neeg no yuav tsum tau tuaj. Yog koj tsis pub tuaj nws yuav nrhiav noj li cas? Ces tus phim nyuj vais no thiaj li hais tias, yog nws tuaj, hais rau nws hais tias kom txhob tu siab nawb. Tus Mos Phim no hais tias, koj yuav tsum nco ntsoov cim kiag nws lub ntsej muag cia, koj tsis txhob ua li cas rau nws lawm. Txawm nws tuaj los koj tsis txhob ua li cas, yog hais tias koj ua li cas thiab, kuv yuav tsis tseg koj txoj sia. Tus poj dab no thiaj li hais tias, koj yuav ua li ntawd kuv yuav ua li cas paub nws? Vim rau qhov hais tias neeg coob li coob, tsam kuv lam ntiag yuam kev ne. Tus Mos Phim no thiaj li hais rau tus poj dab tias, Kuv mam li muab ib txoj hlua coj mus cim rau ntawm nws tus ntiv tes rwg qab. Thaum twg koj pom tus neeg zoo li no koj tsis txhob muab nws lawm na. Yog koj tseem muab thiab, koj yuav tau ncaim lub ntiaj teb no mus. Tos tus poj dab no nws ho yuav tus mos phim no li lus mas vim rau qhov hais tias tus mos phim no nws kaaj tshaj tus poj dab no lawm na. Tus poj dab no yeej kab lawm hais tias yog kuv yuav ntaus nrog nws kuv yuav tsum tuag lawm xwb, ces kuv xav kom kuv muaj txoj sia nyob kuv yuav tsum mloog nws lus, vim qhov tias kuv tsis yeej nws lawm. Nws yeej paub lawm tias nws cov txuj tsis luaj li tus mos phim no na. Twb yog li no, ces thiaj li kho kho kuv tus yawm yij los tom qab no ces kuv tus yawm yij kuj rov qab zoo los nrog peb ua neeg lawm tiam sis mas, o, yeej yuag kawg li lawm na. Ntsia lub cev xwb ces yeej tshuav ib kuag txha lawm xwb vim rau qhov mob ntev dhau lawm, mob kiag ib xyoos los yog ib xyoos ntau ntawd lawm na. Twb vim yog li no thiaj li rov qab cawm tau kuv tus yawm yij rov qab los ua neeg ces nws txawm hais ib lo, kuv tus yawm yij tseem hais ib lo li no thiab. Kuv tus yawm yij yuav nco ntsoov tus txiv yawg dab no los yog tus mos phim no tej txiaj tej ntsig, txawm hais tias tuag kiag lawm los yeej tseem nco ntsoov hais tias nws tau cawm kuv tus yawm yij rov qab los ua neeg ib zaug. Tsis yog li ntawd mas ntshe niaj hnub no kuv tus yawm yij twb mus kuv tus yawm yij lawm. Twb vim yog li no zaj dab neeg no thiaj li los xaus li no lawm xwb. Yog hais tias ib tsoom phooj ywg muaj dab neeg los yog muaj tej yam xwm txheej, muaj neej neeg txaus ntshai li cas, muaj neej neeg tu siab li cas los ho xa xa tuaj kuv tau piav rau nej sawv daws tau mloog thiab yom. Thiab ho thov mus nias subscribe rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv, kuv thiaj li yuav tau piav dab neeg rau peb txhua leej txhua tus tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab nawb. Es ua tsaug ntau ntau.